none se njyewe ndabizi ko daddy yapfuye ariko I know he's up there. He's looking after me. He's looking after everybody who loves him. Haters bose abakwanga ubu bari gukunda cyangwa kwanga rero birabareba. If they keep talking, it's not your problem. If we have hate, nothing will go. Daddy avuka Los Angeles. Kristo akavuka Lodifi. Murakurikirana. Wow. Mwagiye kumusura kuri anniversaire ye nyirizi. Wow. Man. Uwo munsi wamubwiye iki? Uwo munsi wumvaga wamusharinga iki? Namubwiye ko mukunda, ko mukumbuye. Technically namubwiye ko abantu bose except the haters. Namusabye kazasabira abantu bose bamukunda n'abamwanga umugisha. So hate is not a good thing in life. If you have hate, nobody will have love for you.